Jedve! Hnilé teliate! 60 korún stojí tuka. No dobre. No ja idem mestský policajtu zavolať. To je čo toto? Toto som ešte nevidel. Kurva. Ježiš Maria. Kurva, piči nervy zas. To neexistuje. Nehaď mi tak psovi, ty kurva si. Čo je? Ja som mu nedal za kuchára. Ježiš Maria, aha, čo je tu? Špina. Kurva. Hej, ale mi ostalo na kokot. Už ma dneska piči celý deň. Špina. Jebe ja tvojho kurvu materinu vyjebanú.